Thaa 7 cia muthenya, mbitikire nkugwata ugeni kiri ndeto cia Meru TV thaa 7, ni ugambita Muthoni wa Kiravana. Tuthiatire ki mitandao yetu ya ukinyaniria, iria ni Facebook na kinya YouTube, Meru TV Kenya. Ukomba kwithirwa ukiwata jaria yogarika kauntine yetu ya Meru, ome ya kaunti ya Meru, na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya. Iria cirikitie kuringa biongo bia ndeto methene yetu ya ndeto ya Meru TV thaa 7 ni ati nende mubunge wa icio mbunge kia North Imenti wijikene ya Rahim Daudi aciumiritie na kureana na ngutu iria ciithirite ciitamba ati nende kiri garu ya rais aria yumbite kwithira ikirigirwa wakwa a kauntine ya Meru yatuma mitho yithire ikinyangua untu burareganite abo na kuuga nende bo ni antu baria bakuregana na utongeria bwawe bakomba kwithirwa baitambia ngutu ii cia urongo. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mutugi wa Kiambi. Mubunge wa North Imenti Rahim Daud na aumirite na kwithukira atongeria ba rutere ruragani na thirikari baria bakuregana na gwakwa gwa State Lodge, airstrip umwe na kieni gia kuthakira golf aja kauntine ya Meru. Kwani watu hawa wanataka maendeleo isikuje Meru? Ndio wanakataa, ndio sasa wajaribu kuingia kwa uongozi, ndio waseme wameleta. Hapana, wasipinge maendeleo. Kama ni hivyo, hatungefanya hata hizo Mau Mau roads zile zinafanywa in the central region. Walikubali barabara zipite kwa msitu. Ni ara Rahim atajananitie ngutu ati mitu ikethire ikigitangwa nikenda gwakwa gwa project iji akiuga iji ni propaganda. Kuna mti inakatwa. State Lodge haiwezi jengwa kwa ati open area, lazima kukue na mti, kila kitu. Hata Sagana tukienda, wale wanaendaga Sagana, hawa viongozi wanapiga kelele na wamewahi kwenda Sagana, waniambie huko kama kuna mti ama hakuna mti. So, watu wale wanasema ati tunataka kukata eka 1000, hiyo ni uongo kabisa. Golf course inahitaji about 100 acres ya 18 hole, na airstrip inahitaji 20 acres, lakini itaenda along the, hivyo ikiwa narrow na mrefu, na State Lodge inataka 50 acres. So, total ni not more than 170, na hiyo 50 tayari ama 70 inatoka kutoka kwa ASK show. Nkuruki, na aumirite apinzani bawe ba gisiasa nibo kuuga ati aretete murandi juju North Imenti nikenda akaia miunda ya mwingi. Ushenzi ikiingia kwa mtu, kichwa yake inaharibikanga. Sasa mtu mshenzi anasema mimi ati nimeiba miaka 20, si ndio? Anipeleke kwa EACC kama nimeiba shamba. Anasema miaka 20 mimi ninaiba shamba. Ni mtu mjinga kabisa, yeye, mkumbavu. Anaongea kwa media akisema 20 years nimeiba. Kama niliiba, si ndio anipeleke kwa EACC? Mimi siendi kuenda na hiyo ndege. Hiyo ndege itasaidia chakula yetu iweze kufika Nairobi haraka. Kama ni miraa, kuliko watu yetu wa ma pickups na hizo zikimbie kuenda Nairobi, na kutoka Nairobi iende pande ya Somalia. Kutoka hapo tukiweza kutengeneza hiyo airstrip, hiyo miraa itatoka Maua ama Lare ama Kangeta ikuje, ama Tigania ikuje hapo airstrip hapa ya Meru, iende moja kwa moja, iende mpaka Somalia ama mahali itaenda. Kiripotera Meru TV kuma gicigo bunge kia North Imenti, mbita Mutugi wa Kiambi. Iboya muno mwandiki wetu wa nteto Mutugi wa Kiambi. Iyoro irari ntuku ya ukunguira mpuria nthigurune, ntuku iria itengi akenda kumenyethania ubatu bwa nyomoo iria gutwikite antu nende ibociumirie na kuura nyomoo ii na njira inene. Kiatho kii kirombete kwithira akibuthika kienine kia Elsa, kaunti ya Isiolo. Aria atongeri kathumba barombete kwithira bagikinyia, ario PS wa Wildlife and Tourism wijikene Sylvia Museia. Akiariria akari kana akiariria mwingi, na barombete kumba kwithira bakimenyera nyomoo ii cia kithaka, nontu kiri nthuki iria iyite cikethira ciitumika kiri bo kubathomithia. Riboti ya mwandiki wetu wa nteto Mwende Olaibuni. Nayo iri ntuku ya ukungwira mpuria kuonthe nthigurune, riu mambura aya ni yabwithikite kianine kia Elsa, kaunti ya Isiolo. Ara mwoni wa gitio ukari PS wa mantu ya nyamu cia kitheko amwe na utalii Sylvia Museia akiuria akari ba Isiolo wita na mbere kumenyera nyamu cia kithaka, akiuga kuri na mantu ja miaka thumba jaria yeyanache na kumenyera nyomoo iji. Wacha niwakumbushe ya kwamba kuna umuhimu mingi sana ya hii ya wanyamapori ambao Mungu ametupatia. Kuna faida kubwa sana ya wanyamapori. Na mi najua pia iko shida mingi sana ya wanyamapori. Na hii dunia kila kitu iko na faida, iko na shida. Tutaendelea kuishi nao. Kuna wakati wanaleta madhara, na mi najua iko issues ya human wildlife conflict. Hii wanyama ambao wanatupatia utalii, hii wanyama ambao ni part of our biodiversity kama nchi, pia saa ingine wanaumiza raia, wanakula wanyama wenyu, mbuzi na ng'ombe, wanakula mimea. Na kama serikali tumekuwa tukisumbuka sana kuhakikisha kwamba compensation imefanywa. Ningependa kuwashukuru sana watu ya Isiolo kwa kukubali kuregister conservancies. Naambiwa kwa saizi kuna conservancies 12. Na conservancy si kusema hakuna kitu kingine itafanyika kwa shamba yako isipokuwa wanyamapori. Ni kusema tutafanyaje tuishi pamoja na wanyamapori, tuweze kuendelea na ukulima, tuweze kuendelea na utalii, tuweze kuendelea na ufugaji wa ng'ombe na mbuzi, yote pamoja tunufaike. Siku ya leo ni siku ya sherehe ya kusherekea kifaru, na nataka nione kama nyinyi mko na furaha ya kwamba katika, unajua hii sherehe is national. Tarehe 22 ni siku ya conservation ya kifaru, ya kusherekea, na inafanywa the whole world, dunia yote. As a county, we have been working to ensure that we have three bills for this sector. One of them is the Community Conservancies Bill, and then the Tourism Bill, and the Wildlife and Conservation Bill. Oku, Sylvia nauritie akari ba Isiolo wita na mbere kugwata mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na nikenda baeta na mbere kuona matunda jaria antu bangi bakuona. Serikali inatoka kwa Mungu. And nothing happens by chance. Na viongozi ambao sisi tunasoma Biblia, viongozi ni Mungu anateua kwa wakati wake. Mi ningependa kuambia watu wa Isiolo, serikali ambayo iko leo ni serikali ya Kenya Kwanza na ni serikali ya broad based. Muunge serikali mkono, mupate faida ambayo watu wengine wa Kenya wanapata. Muunge serikali mkono, muregister for SHA. Chukua nafasi ambayo uko naye kwa serikali ya leo, enroll watoto kwa university, enroll watoto kwa TVET, na watoto wa shule ambao mko hapa. Msitamani sana kumaliza secondary, muende University of Nairobi. Nairobi imejaa. Nataka mwanze kufikiria, what do we do about the water crisis in northern Kenya? We need geologists, we need hydrologists. Si kila siku kusema, "Nataka kuwa wakili, nataka kuwa daktari." Iko vitu mingi sana ambaye tunafaa kufanya. Iko conservationist, an array of it, botanist, biologist. Bakiaria, akari ba Isiolo ni bacoketie nkatho cia mwanya kiri PS Sylvia nontu bwa ukinya nturene iji, bakinyuira kamwana wita na mbere ukaria na kumenyera nyomoo iji cia kithaka. Sisi ni majirani wa KWS, na sisi tuna kitu ambaye tunajivunia juu ya mnyama ameitwa faro na juu ya mnyama ameitwa ndovu. Ni kwa sababu kama sio ndovu, pale NRT hatungekuwa tunapata carbon money ambaye imeweka watoto wetu kiwango ya shule ya upili, tunalipiwa university bursaries. Hakuna pesa ambayo hatupati, na limetufanya sisi kusikika na kukua katika kiwango ambayo inafurahisha. Tushirikiane pamoja na hiyo mashirika tuweze kulinda wanyama na tuteremke maendeleo, tuteremshe maendeleo chini ya mashinani ambayo wafugaji. Sababu ya ushirika nzuri ambaye tumeapa kwamba sisi ni marafiki ya wanyama na wanyama ni wetu kwa mafunzo. Saa hii hata ikikula mbuzi yako tunakuja tunaripoti. KWS wale wako hapa ni washahidi. Kiripotera Meru TV kuuma Isiolo, mbitawa Mwende wa Laiboni. Tugerekana na rono na mwandiki wetu wa ndeto Mwende Olaibuni, kature gataro mwiko mwanka ntere cia Igembe, na nende akari ba Kamwile Luluma, iria ndene ya gicigo mbunge kia Igembe South, barombete kwithira bechumiria na muthuro yo munene na utema miti barabarene, bakiuga nikio kithitaria akira mubunge wa gicigo mbunge kii kia Igembe South ethirite agitumira akiuga miti ni gutuma ethira ati baikirite stima kana ati bakinyiritie mainya ya stima maturene kwoo. Bakiaria nende na muthuro, ibameneretie anene mubunge uu bakiuga witi na mbere rutere ruu ibwithirite bukilita buria ukinya waki bwa barabara. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkunja. Ni akari na aturi ba itura ria Kimwile iria ria Kiegoi Ntobochi Igembe South, ara baumirite na muthuro uyu munene, indi kutota miti yonthe iria iri barabarene. Ani ni nyuma ya mubunge woo nwe John Paul Mwirigi kumba kwithira akireta contractor ukureta stima ntere iji, na utiira stima itikiritwe iturene ri. Gukirikana ati ni miti yumbite kwithira ikiinga barabara, ni ikitumi antu ba stima batiumbite kwithira bekinyithia ikingi rutere ruu. Bakiuga ti baki kinya bo kumba kwithira bakiandikithia mabalua ya kuyuliria stima ira cia last miles connectivity itomba kwithira ciakinya ntere iji, na indi kwatwika untu buu nibu bakwigwatiliria, bauga bo kabaumire na bombe kwithira bakiitanga miti iji kenda muyumbe uu woo John Paul atikone bakwigwatiliria ringi na aremwa kubakinyithiria stima iturene ri. Ndakuua Mheshimiwa John Paul, ukia kwithira batu no ejire weya form stima twoyuliria Kiamwile, na utikumea batu i maundune tutwire kithakene twi antu ba Kiamwile. John Paul, ndienda ukwira ruari, ta muntu wiyo turomba kura, nture ya Kiamwile. Stima irejere ciekirwa mwanka kwa gavana, ciatiirwa nau ikingi, na ukwetu kwacia inya ikingi, ruari muthuro juria juyo jukwithira antu barogere rukiri, kwanjiria gwitanga miti bongwa nontu barui miti ikucuia, na twaitanga miti yonthe ntaka ruari ino irethetie gwitanga miti. Kwou batue nao twaterwe, batienda inya kumenya. Agwetu stima ingwitikia ni ireyite, cireyite gwaku mheshimiwa. Lakini ingwitikia na gwetu ni ikingi kia mwaki kikiri. Na kiria kikiri gitikinyirite akari ba Kiamwile village. Ikingi kiu kiitite mucii gwaku ngavana, Mister Gavana. Stima nacio cii nturene, no aturetere munene. Na cii ntura na ikingi biekirwa ara na ingi twona basabite iyo etagwa aku. Batwi tutigwa twi njira Luluma, njira ebwa Kiamwile, batwi tuti na stima. O riu indi bakiuga bo, mwanka riu uti mutongoria we baketha bakigwata mbaru, ario MCA woo nwe Timothy Mutwiri kana Kabako, o amwe na kinya mubunge wa ntere inywe John Paul Mwirigi, baikira kinya ngavana Mutuma Ntwethingia, bakiuga bo uti witikio bari nabu kiri atongoria baa, nontu uti witi na mbere bumbite kwithira bukionekana iturene ri. Kuu turaibirwe twathura mono ukibuja ikingi biricokera barabarene iu wita njekwa mheshimiwa, baratwirire atiri, miti iyo ikuriira mbi, stima ciiya njira ii. Miti iyo iriira barabara cia naa ciinjwa. Miti tuu twi wakaaji ba Kiamwile kana area ya Luluma. Twatane twinthe rukiri rumwe na turungami shughuli cietu cia ngui na kila kitu. Kenda tumba kuruta miti ii side iriku? Ii, kenda stima iria ciumba ukuluka na barabara yumba kwendelea. Miti ii turethetie kuita, uni ntiraiaura. Ingwari batu utibio twona twi antu ba Luluma, ukilukira Kabako, na ukilukira Mheshimiwa John Paul, babu twi katukua 2027, tucemania babu ndebe. Ende batu bura tukwenda. Mutuma na John Paul ibaukumire mantu ya yetu, aki yetu ikaura nontu itu twire katalune gakari, katalu buru kati maendeleo ya ukuma. Nkiripotera Meru TV kuuma Kamwile Kiogo ya Ntobochi wa Igembe South, mbita Mukiri Onkonja. Iboya muno mwandiki wetu wa ndeto Mukiri Onkonja. Tugite na mbere na ndeto cietu cia Meru TV thaa 7, CEC wa kigina kauntine ya Meru wikene ya Monica Kathono na ciumirite na kubwithia kiatho kia ucokia nkatho nontu bwa thira iria umbite kwithira ikioneka kauntine ya Meru, akiuga kuma ngavana umweru Mutuma Ntwethingia kumba kwithirwa akiyukia wathani kwina thiri kauntine ya Meru. Riboti ya mwandiki wetu wa ndeto MC Mwitonga. Ni maromba ja gucokia nkatho jaria jombite kwithirwa jakitongerua ni waziri Kathono, na ni jombite kwithirwa jakireta antu babaingi, gavana na mawaziri, ona kinya nkatha ya mwekuru wa Mpuru ni yombite kwithirwa iri marombene jaja. I kiatho gia ucokia nkatho, guti bingi, ikwia tu kurugira Murungu kiatho kia umwira ibwega. Yaani, ndaigua imucokeretie nkatho kuuma nkorone ki maromba yakwa, lakini ndaigua ikaba nthuranire kiatho kiria nkera Murungu ibwega, na kiria nkatuma antu bamenya, untu Murungu arua tumumenyethie mugongo yonthe, antu bamenye ati Murungu nwe ankinyithitie aa, na nka nkumwira Murungu ibwega mbere ya antu, inkumwira ibwega Murungu, nontu bwa itharimo biaku, na muno muno nontu kwira Murungu ibwega nontu bwa safari iria twitite twi Miru, itithirite i safari iraisi, nontu bwa ukiri buratwete, agatwa ngavana umwega, utongeria bubwega, mwanka Miru ikanjiria kwithira ikilindi itharimo biawe biria tumbite kwithira tukiona mwanka thaai. Na ningi nontu bwa uncokia bwa kiama gia gutuma ncoka ndi waziri. Riria bangi bonthe beetire gwatuika noni ndatigirwe ndi ninka, ndona i favor inene muno. Na buria Bibilia ikuuga, kuringana na baria boorerue antu 10, umwe acoka kuua ibwega, nobu ndeya kuua tu, Murungu ndeya kuua ibwega. Na ndaikua ibwega mbithie na mbumite, ikenda mumba kwithira ndiri example kiri bangi na kiri ntuura iria mbumite. Nkayuka itaria ria wita ria kuromba na kuthoania na kubangania. Ntiumba kuua yii thaai na ntiumba kuua no. Uni mbendaa gukara nthi amwe, nkabithia mantu akwa, nkayabanga, nkabithia ithabu bwega. Mbendaa kubithia mantu ki Bibilia. Nontu inya Bibilia ibu Jesu erire abura, nuu endaa gwaka nyumba atikaraa nthi atala mathabu bwega mbere ya anjiria gwaka nyumba? Wathana na ndiu kuma utongeriene mieri 5, Meru irarankirwa ni control of budget yi number 4. Iro uri akui nawe Meru twi number 4. Na twitite 1. Iro uri akui twitite 1. Twitite 1 nontu ngavana uri kuo na akuheshimu clergy, na akuthikirira maoni, utiwe nkumena, ntikwithia Meru mbu, ndirenda thiri, nontu kinya mbeca itiendaa kelele. Mbeca irari cie kuthama Meru buru nontu iri wirwa mbu, wirwa mbu, wirwa mbu. Ikawata route iu ciititie Laikipia, igaitia Nyeri, igaitia Kirinyaga, igaitia Embu, ciitite Nairobi, ikithama Meru. Batu turenda kwithira twina thiri, mbeca ciethia atia? Ciiye antu baria betagwa investors bakiya, development partners bakiya, national government ikiya, UN, United Nations ikiya, European Union ikiya, African Union baketha ciatia? Bakiya, NGOs bakiya. Na jau nijo ndaikia kwithirwa nkiona na nkigua, mbita MC Mwitonga ngikuripotera kuma Thangatha, Meru TV. Nabo akamiti ba Kasa batongeretwe ni murwamiri wa michetho wikiene ya Julius Miriti bariungite kienine kia Kinoru Stadium, kiria kiri kauntine ya Meru, kenda kubangania na kwona ni atia akitite na mbere nontu michetho iria yumbite kwithira ikirigirwa guchethirwa kienine kiu kuma tariki 26 cia mweri jwa 10 mwanka tariki 1 cia mweri jwa 11. Ria nontu bwa kwithira twi conduct a site visit, kana kwona the actual fields kana facilities iria twinacio, nontu bwa gutumirwa ni achethi ba kuma those different counties. Ameru ibature na namba inene, nontu tukethira twina ageni babaingi beete from different corners of this country, nontu bwa festivals. Tu hostite the whole country, we stand to benefit economically na socially, kinya politically. Batu tureshimiwa tuthuri gikura, ikanyaga interact na other legislatures na we exchange notes on how best devolution has achieved, kana ina tukinyite na devolution, na ina twerekeretie devolution. Bara bena nyumba cio, bacifurnish narua, iria ikwenda repair, iripewa mapema, iria ikwenda some new touch, ibwithirwe. Ethia kwina transport industry, igakura muno Meru. Antu bonthe bakethia bechetha kuu, bageta kiri different areas, na bochethera. Kuu ngari cietu, bikibiki cietu, na inya buses cietu, nabo ibethe bonthe ba standby, bakibwithakia preparations, nontu tukethia twina a very big population ikwenda kumove from one area to the other. Ithirite easy ku host these Kasa Games in Meru. Itukumai turari na Kenya Music Festivals, cirari kuu ndene ya Meru County, so it was not easy. There are several other counties iria ing'ang'anite kwithira ciina games in their counties. Nontu every year michetho ii nithaira ikuo. Batwi turacindana na Kisumu, na ibarari kinya bo tayari ku host michetho iji, lakini NEC kana kamiti baria baraturingira kura inyingi mono, kura 50, kenda Meru itwika ni eka host michetho iji. Kwou ki kura iria 50 ikwonania bena wirigiro bubwingi na bubunene, tukomba ubakaria bubwega. Inkuromba Mumiru aria ari, twite na mbere kurombera kiatho giki. So, inkwira antu betu iba embrace this idea. Kinya abiachara, iba ibange very well, nontu biachara iria ikethia ikiendelea ndene ya Meru County. On behalf of the business community ya Meru, ga nkuuga bwibange na bukaribishe ageni bwega, baria bena nyomba ciao, therieni cio ciithirwe ci very clean, na kinya prices no buconsider ya kenda ageni betu bakomba kurara nyomba intheru na injega, na bombe ku-identify Meru na utheru na ukiri. Ikilukite ndeka 20 aki nyuma ya thaa 7 cia muthenya, kumba kwithira ciirwa mambitikire twikire gatanta ka ndeto cia Meru TV muthenya. Ni ukambita Muthoni wa Kirama, na nete na mbere na ututhiatira ki mitandao yetu ya ukinyaniria, Facebook na kinya YouTube, Meru TV Official, akana Meru TV Kenya, kenda kugwata mantu nkuruki jaria jokarika Meru, ome ya Meru, na kinya nthigurune yetu yonthe ya Kenya, nontu ukienda kwona ndeto ciina uthiu bwa Meru, ithira ukiailia Meru TV.